Praise yona thathu phela takuhlanganisa it follows isiganeko sikunye it follows intoni isiganeko uThixo akuwelise kuso sona but apha esisiganeko asikadluli kodwa ukholo lwabo babayivela into yobana bamdumisa uThixo kwingcokola lebekuyo haya nindiva kuzoba kamaxesha uThixo anganikhuphi kwimbandezelo kodwa kuzawumanzela into yobana nimdumise kwimekeni kuSinkosi andibaceleli aba ubasuse kuyo inkohlakalo kodwa ndicela ubacela sicela isisandla sikhathi isandla sakhe siyandihola izawuhlala phansi njengoba somsindeka nilebhayibhile base bathini bacula ingxelo yebhayibhile ithi lo ebhudroni ebeyijila okanye bengumbambisi uthe wobabetha wathi i-handcuffs asikho enough sizabafaka imithi pha ezantsi sigqiba singabonyili ubasusa apha sizayobafaka empolzio sizabafaka kwi-maximum security base apho abantu abacreate abenze i-capital crimes ezoyikekayo sizabafaka abo pha ingxelo yebhayibhile ithi baze babalahla phana ingxelo yebhayibhile ithi waze uPaul noSilas kule ndawo abahleli kuyo baze baqala bakhumbula ingoma ze-adventurous baze abonela bacinga i-Pathfinder song aze abonela bacinga i-ambassadors and song bade bafika kuChrist engomeni inobana uThixo nakule imeko uyadunyiswa bacula ingoma ingxelo yebhayibhile ithi bathe bocula lo mbambisi ebekhona waze walala amanye amabanjwa akhona aze bona abazazi bayi-audience yale concert yenzekayo haya nindiva kwindawo apho uqhuma izithuko yayindawo engcwele kuba ubukho bukaThixo abukwazi ujikwa yimeko but ubukho bakhe bujika indawo ibe yile nto uThixo afuna le Bible ithi baze bacula ingxelo yeBhayibhile ithi zaze indonga zavuleka akho obambe isitixo seprison order soyovula phata to pit bakamandla omoya oyingcwele zaze zavuleka indonga ubuphi kwincwadi yezenzo chapter 12 Petros ulele kwafika isithunywa sezulu sathi mfowethu phakama kuba uThixo ufikile ngomandla omoya oyingcwele indonga zavuleka sibona uphatho apha le Bible ithi hayi le ahleli kuyo uPaulos but zonke indonga zavuleka ngicela manje usikuse point la lihlele anithi nowana ndizawuhlala phansi Amelana uthi uyimfundisa ithi enye theology it is easy to sing when we can read our notes by daylight sikunye ne it is easy to sing that Peter ne when we can see our notes during the day and the art but the inspired singer is the one who is able to sing in the absence of light. Angaphela kodwa kuhlanganisa umphambanisa kule ndawo. That songs in the night are not within the power of man, but they come from God. Right? And indeed, weeping may tarry and drop in the night, but joy comes in the morning. Man, nibuyopi ebuza zisihlobo zakhe uphi lo Thixo uthi ngiyamazi uhleli kuba undinika ingoma ngosuku. Any fool nesiphi siyathi singacula mdala ungalithi emini. But the inspired singer is the one who is able to sing in the absence of light. Songs in the night, they come from God. They are not within the power of man. Sizawuvala ngoku ne.
Mamela ingxelo eBhayibhile Peter ungakupheli baze bathi kanene zavuleka into kanene nca zentolo mamela ke ndiyeza kuloo ndawo mamela ungaze uvume mntanam sihlobo sami sithandekayo basamba uvumele imeko okuyo isithe ubuso bukaThixo Ginsberg ningaze nivume imeko okuyo wena kusamsebenzini okanye endlini igqume ubuso bukaThixo ebomini bakho ndiva ezani nam kwincwadi esikumkayo ingxelo yeBhayibhile ithi sithe isicaka ndalophaqula saka Elisha sobona singqungiwe lutsha akaboni ujonge ngeliso lenyama waphakama umkhonsi kaThixo esithi Nkosi ndicela uvule amehlo alomfana uthe wokwenziwa amen wajonga wathi I see horses and chariots of fire ngapha kotshaba suvuma isakhuthela sifihle ubukho bukaThixo ebomini bakho amen bacula ne ndicela manje ungisikelela kule ndawo ne xa usengxakini ne suxelela umdala ne okanye umfundisi wakho ne sikunye le ndawo the first person you ought to run to uYesu Kristu kuba istandard sakhe silapha phezulu izawuthi inkokheli utyekele kuba amehlo akho ubujonge phakuyo but the standard nguYesu Kristu mamela xa usembandezelweni xanduva lakho lukudumisa wena uThixo uba undikholelwa iza nam mntanam kwincwadi yeziKronike zesibini isahluko ngochapter 20 kumkani uYehoshaphat apha brother Vani uhlasela zizizwe ezintathu uba besinoyitolika besinokuthi into yobana uhlaselwa zingxa